Tá ainmneacha na gcumann dhá n-athbhaisteadh fiú sa lá atá inniu ann. Sampla maith is ea Club Bhaile Stíl i nDoire Cholm Cille. Tá ainm imreora óg nach maireann ar an gclub anois, Brian Óg McKeever. Seo grianghraf nuair bhí Brian bliain amháin. Tá gruaige rua air agus i rith an tsamhraidh bhí an gruaige sin fionn. Tá grianghrafanna eile ann nuair a bhí sé óg, tá go leor ann. Bhí muid i Meiriceá, mo dheartháir is cop i New York é so sin a hata agus chuir sin an hata air sin ar an trá. Now seo grianghraf de Neil Lennon. Tháinig Neil Lennon agus Packie Bonner go Ailt an Chorráin, Tír Chonaill so fuair siad an grianghraf sin. Tá triúr mhac agam agus bhí seisean an ceann is óige. Bhí sé an-ghreannmhar agus bhain sé an-sult as a shaol. Is cuimhin liom you know cluiche amháin bhí mé ag amharc air agus bhí beirt peileadóir ag rith agus ansin léim sé idir agus fuair sé an liathróid agus dúirt mé oh tá sé, tá sé ag éirí maith. Imreoir sciliúil ab ea Brian Óg McKeever agus é ag imirt do Bhaile Stíl. Ceannaire a bhí ann freisin, a thug inspioráid dá chomrádaithe ar pháirc an áir. Bhí sé mar chaptaen ar phainéal Doire faoi 16. Bhí sé, thig liom a rá go raibh sé déarfainn ceann acu na leathchúlaí is fearr sa chontae seo. Bhí sé iontach muiníneach ag dul chun tosaigh. Imreoir iontach a bhí ann, ní amháin just go raibh an scil agus achan rud sin aige, bhí spiorad agus bhí sé i gcónaí like go ar aghaidh, go ar aghaidh, coinnigh ag dul, like níor stad sé ar chor ar bith. Bhí Brian i gcónaí like come on, tá an scil agaibh, tá sibhse ábalta, tá sibhse b'fhéidir níos fearr ná mar atá na buachaillí. Léirigh Brian Óg crógacht thar na bearta nuair a buaileadh tinn é le hailse agus é fós ina dhéagóir, agus ní raibh fúinn air géilleadh ná baol air. Nuair a thug an dochtúir an nuacht dúinn, bhí mise chóir a bheith ag caoineadh agus m'fhear céile fosta agus dúirt Brian, 'Bhuel, Cad é tá muid ag dul a dhéanamh don dochtúir agus dúirt sé bhuel tá muid ag dul go Otharlann na Cathrach i mBéal Feirste agus faigheann tú, beidh tú ag fáil chemotherapy agus radiotherapy. Cé nach raibh sé ach 17 mbliana d'aois, bhí Brian Óg ag saothrú an bháis. In ainneoin sin, bhain sé oiread sult as an saol is ab fhéidir leis. Seo an pictiúr nuair a chuaigh sé go dtí an damhsa gléasta le a chailín, Claire. Bhí sé ag fáil bás ansin agus bhí fhios aige agus coicís ina dhiaidh sin bhí sé marbh. Ach bhí sé an-láidir agus dúirt sé gur mhaith leis é sin a dhéanamh agus you know just bhain sé an-sult as. Nuair a bhfuair Brian Óg bás le ailse, d'athraigh an club an t-ainm go dtí Bhrian Óg Baile Stíl. Agus ag amharc you know ar daoine óga, níl fhios acu Brian Óg ó thaobh níl fhios acu an scéal but nuair a fásann siad suas agus ansin nuair a chluineann siad an scéal bíonn fhios acu ansin. Is onóir é you know a bheith i do mháthair you know just bhí sí speisialta. You know tá creideann achan máthair go bhfuil a mhac speisialta, tá fhios agam sin but is onóir é an club a bheith you know le ainm Brian air.